Muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia, tudo cabo-verdiano. Live nesse momento ali é Homem Crioulo é moda táxi. Nós bate entra mesmo papia um cozinha e para aquele põe lâmpada na mente crioulo. Mas gente, que mesti guerra, que mesti confusão, ok? Você também faz um live sem guerra, sem confusão. Homem crioulo é moda táxi. Nhos compartilha, txoma mundo, nhos txoma tudo mundo, nhos txoma tudo mundo pamodi é um metáfora ki N sa ta usa, é comparação ki li. N sa ta compara homem crioulo ku táxi. Gentis, nhos entra, mudjer, nhos entra. Komu nhos ki é pasajeru, mudjer ki é pasajeru, omi é taksi. I N pode pô-l asi tanbe, na metáfora N ta fla si, omi, omi kriolu é taksi. Omi kriolu é taksi, mudjer é pasajeru, pasajeru di taksi. Gentis, nhos konpartilha o másimu pusível, pamodi nu sa ta ben dibati un kuza di mutu inpurtanti ki é instabilidadi di omi kriolu. Dja nhos obi? I i Omi kriolu é moda taxi. Gentis, nhos konpartilha o másimu pusível. Kela ki N ten ki fla nhos. Kaba nhos ta fla-m si N ten razon, ma nhos obi live ti fin. Nhos obi live ti fin pa nhos pode ntende razon ki N sa ta fla nhos ki omi kriolu Homem kriolu é moda tax. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos ba ta entra, nhos da botardi, nhos da bonoiti. Tudu omi ki sa ta entra es live, tudu mudjer ki sa ta entra, nhos tag nomi di otu mudjer, purki N sa ta ben faze un análisi muitu prufundu sobri es omen tax ki Kabu Verdi ten. Acho ki MC mesti fazi música di homem crioulo é moda taxi. Gentis, nhos entra, nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra di graça. Nu sta vontade, hoje nu sta na nha estúdio. Nu sta feliz pamodi nu sta só ta kompu nha estúdio. Gentis, nhos compartilha. Homem crioulo é moda taxi. Pamodi taxi, taxi ka ten dono. Xa N tra óklus pamodi kel-li N ka meste lé, N ka krê lé kumentáriu. Nhos skrebe, nhos skrebe, gentis. Nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Ómi N kriolu é móda táksi, pamodi táksi, táksi é pa freta. Táksi ka ten dónu. Táksi un algen ta sai e ta panha otu algen. Táksi é si, el é ta roda. Táksi ka pode ser di un algen. Nhos sa ta odja? Bu pode luga táksi pa un dia, má kel otu dia é otu algen ki ta panha-l. Kondutor di táksi objetivu é poi pasajeru. Nton, ómi kriolu ten es mentalidadi li di ser taksista na se vida. Ómi kriolu ka ten pasiénsia. Ómi kriolu ka ta, nu ka ta analiza, nos nu ka ta analiza kenha nos é. Nu ka ta faze un, un pontu di partida e un pontu di xigada. Anos, tudu óra é pontu di partida, tudu óra é pontu di xigada. Purkê? Purkê ómi kriolu, nos é un ómi iguísta. Anos é un ómi ki ta pensa sô na nos. Nos nu ka ta pensa na konsekuénsia di kuzê ki nu ta faze. Ómi kriolu ta tene mudjer oji, ómi pikenu oji, di li un simana, dos simana, bu ta txal ku otu mudjer, ku otu pikenu. Di un mês, dos mês ô un anu, bu ta txal ta mora ku mudjer. Dispôs, dos otu anu tanbê, bu ta txal ta mora ku otu mudjer. É ku normalidadi, ku sinplisidadi i e ta papia-u ku orgulhu. É un koiza ki anos nu ten, nu ten, nu ten trauma na nos kabésa, ki é uns konportamentu di disviu stremu. Ómi kriolu ti ta troka di mudjer, má inda ku mudjer ku fidju. Kuma ki ningen ka ta ntende? Gentis, nhos konpartilha, purki N sa ta papia koiza mutu inpurtanti, má ten un mensaji mutu fórti pur dentu. Ómi kriolu. Nos kei nu ka ta pensa. Anos nu ta vive pa mumentu. É mo taksista, taksista ta roda pa el pode panha se klienti pa el faze dinheru. Omen kriolu e ta tene, anos nu ta tene nos mudjer, ma anos nu ta pensa na nos kabesa ora ki nu sta fora, ki nu oia un pikena boa isu tal, nu ta skese si nu ten mudjer. É un koiza, é un koiza absurdu i N ka ta ntende, N ka ta persebe modi ki anos é si. Pur izénplu, ami, djantis, mi sa ta papia na jeral, N ka sa ta kondena ningen pa ningen ka ben koba-m pamodi mi sa ta fala di nha povu, é un análisi psikososiokultural. Ami N ta sta djuntu ku mudjer, N ta ba un lugar, ta pasa un minina ku bon kadera, nha menti otomatikamenti N ten ki vira pa N odja kel otu ratxa kadera ô N ta faze un sforsu pa N ka odja kel ratxa kadera ta pasa. Alvês N ta luta ku nha kabésa. Kel-li sa ta fla-u na mi ki tene konsiénsia di nha duénsa. Nhos sa ta obi? Ami N ten konsiensia di frajilidadi di meu. Ami N ka ta fika ku un mudjer dentu di kuartu nos dos. E ka ta faze sintidu. Pa na papia, pa na brinka dentu di kuartu, e ka ta faze sintidu. Bu ta anda, asves N ta konduzi karu, omi kriolu, ami N ka se. Ano nu ten falta di parafuzu na nos serebru. Anos nu ta trai nos mudjer tudu óra, en tudu mumentu i mentalmenti, ka fizikamenti nau. Purki si bu sta djuntu ku bu mudjer, djenti, nhos responde-m, si bu sta djuntu ku bu mudjer, bu mudjer vira djobe un ómi, un ómi ta pasa si, mo ki bu ta fika? N ta faze-u es pergunta li. Bu ta xinti gaiatu, ka? Bu ta xinti inkonfortable, ka konfortável. Pamodi si djuntu ku bu mudjer, mudjer sa ta djobe otu omi. Ma nos djuntu ku nos mudjer, nu ta djobe otu mudjer. Ami N ka sabe ba kel-li. Gentis, N sa fala es kiston li, é un prubléma. Nu nu prisiza di psikiatra. Nu prisiza di pesoas ki ta fai psikanalista pa analiza-nu, pamodi anos é ka un omi normal. Anos é ka un omi normal. Nu ten seksu, seksolojia trankadu na nos menti ki nen si nu kre tra-l e ka ta sai. Gentis, é un prubléma. Ami sa fala nhos di mi ta riprizenta tudu omi nes mumentu li. Nos nu ka foi idukadu en termus di omi, mudjer o di seksiolojia. Nu ka, anos é analfabetu na es prublema. I ora ki omi ki omi, nos ku nos nu djunta, nu ta papia so asnera en relason a es prublema ki nu ten. Anos nu ta enjoy, nu ta divirti, nu ta goza, nu ta vive-l, nu ta adora di ser un omi diskontroladu nun vida normal na nos sosiedadi. Mas, nha jenti, N ka sta li ta kondena-nu, nau. Anos é duenti. Si ten omi ki é duenti, prigozu é omi ki omi ki nos nu ka inxinadu onestidadi, nu ka inxinadu fidelidadi, nu ka inxinadu, nunka nos mai xinta ku nos fala-nu sobri fidelidadi entri un omi i un mudjer. Nos pai ô nos ómi más grandi, família, di pikinoti es ta fla-u si, Kantu pikenu ku ten, na kel-la ten más pikenu ku bo, abo kel-li, kel-la. Ker dizer, abo dja di mininu bu ta ser kodifikadu, bu ta, pamodi nos nu, di manera ki nu foi kriadu, abo ti primeru ministru Zé Maria Neves fladu na parlamentu ki e ta troka di mudjer, bo troka di kalsinha, kueka. Ki diputadu ki fla-l. Nu tene ministru karegadu di mudjer, nu tene diputadu karegadu di mudjer, nu tene vereador karegadu di mudjer, nu tene juiz karegadu di mudjer, nu tene advogadu karegadu di mudjer, nu tene profesor é disgrasa. Profesor dja ka ta da pa papia, pamodi profesor ta trabadja ku kriansa, tudu mai konxe-l. Nton profesor é un disgrasiadu. Djentis, é un kuza muitu priokupanti ki N sa ta fala ku nhos li si. Nos nu prisiza tudu di un psikiatra pa na faze un tratamentu pa nu pode konxe nos prubléma ki nu ten. Anos é moda tax pamodi tax ta entra un algen ta sai otu algen, ta entra un algen ta sai otu algen. Anos, si bu ripara, N ta faze un pergunta li si, ami N ta atxa ki mudjeris kabuverdiana e ta sufri es duensa e ten un konsekuensia diretu ou indiretu, pasivu ou ativu. Purki di manera ki nu foi kriadu, mudjer e pa minininha e pa brinka so djuntu ku minininha, minininha e pa laba losa. N sa ta fala di nha jerason, pa ningen ka ben kontradiz. Nha jerason tudu omi é duenti. Tudu ómis, nos tudu nu ten trauma seksual. Ka ten un ómi kabuverdianu ki kria na mininu ki ka ba spreta más grandi ta ten seksu. Nu ta ba skóla dentu di sala, Ami N ta lenbra mi ku nha 15, 14 anu, 14 anu, 13, 14, 15, 16 anu, ta gala kadera di nha prufesora dentu di sala, ma e ka mi no, tudu rapaz. Na ora ki nu sai na intervalu, si prufesora, si nu atxa prufesora nova ki ten bon ratxa kadera, ki sta ku ta uza se kalsa keli kela, tudu algen dentu di sala, tudu omen, tendensia dja ne ka matéria. Nton kuzê ki ta kontise? Nos omen kriolu nu ta sufri es duensa, es tendensia. Gentis, pa ningen ka leva mal. I di manera modi ki anos é duenti, nos mudjeris tudu ta sufri trauma du maxismu di omen. Pamodi nu inxinadu, un omi pode ten un mudjer, ten dos. Ta fladu, omi ki ten un mudjer e ka ten mudjer. Omi ten ki ten un pikena, dos pikena, tres pikena. Ma mudjer ka pode ten un omi, dos omi, tres omi, kuatu omi. Mudjer ta inxinadu ten un omi, mas un omi ta inxinadu ten tres mudjer. Ou kuatu ou sinku. Djenti, si é verdadi, nhos fla-m, nhos da dedu pa altura di si-li, pa nu pode muda pa otu, pa otu dimenson di, di es live. Nu ta bai pa otu dipartamentu. Djenti, nhos responde-m, si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Mu, mudjer na Kabu Verdi e ta inxinadu ten un omi. Omi ta inxinadu ten dos, tres pikenu. Mudjer é pa ten un namoradu, omi é pa ten dos, tres namoradu. El ta ten un namoradu na un zona, el ta ten namoradu na otu zona, el ta ten namoradu na otu zona, el ta ten namoradu na otu zona, i ku normalidadi. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Es prubléma li ki nu ten, nu ta dikiri-l na nos kresimentu di di kuandu nos é kriansa. Ki nos más grandi ta fla-nu si. Eli, nos más grandi ta fla-nu si. I N ta ben di skóla, nha, nha tiu ta fla-m si, Alex, ta ben di féria di Holanda ô di undi ki for, nha jenti éra imigranti. Nha pai nunka papia ku mi ki si. Nha pai ka, nha pai éra un alkólatra, nha pai é dodu, má nha pai ten sô un mudjer, ki é sô nha mai. Nha pai é ka ómi di mudjer txeu. Má es ta fla-m, Alex, kantu pikena bu ten? Às vezes nha tius, nha família ta da-m drops ki es ta traze-m di stranjeru pa N pode ten más pikena na skóla. Nha txeu prubléma. É, é, é koizas absurdu. É koizas absurdu. I ta ten, ta ten un konpitison entri rapasinhu entri 8, 9, 10, 11 anu, 12 anu, 13 anu. Di kal di es ta ten más pikenu na skóla. I abo kela é un é un prubléma ki nu ta metedu el di mininu na kabésa. Nu ta podu un simenti, kel simenti é taradéza, kel simenti é infidelidadi, kel simenti é dizonestidadi, kel simenti é manipulason i mintira, kel simenti é un bu ka ten instabilidadi. Nu ta pode el na mininu. Ah, txoi, kulpadu é mudjeris ki sa ta seta omi ku dos, tres mudjer. No, Clarindo, Clarindo Rodrigues, bu sa ta ben mutu, bu sa ta avansa dimas. Nu ten ki bai, mi sa ta bai na orijen, kaba pa nen txiga li. Nu bai pur pas. Ah, ah Suzy, N ka ta festeja Thanksgiving, ma obrigada, N ka ta festeja Thanksgiving pamodi N ka ta selebra Thanksgiving. Ma mi N ka ta akredita ki Thanksgiving é bon. É un, pa mi é un koisa satâniku, pamodi es mata índiu, koisas, ma N ka sabe pa kil ki li na live. Kuzê ki ta kontise? Abo bu ka pode inxina un mininu a ten dos, tres pikena na skola. Pamodi mininu é ma un sponja. Mininu, ora ki bu abo é un ideal, un adultu é un ideal di kel mininu, é un lus. Ora ki adultu na nos sosiedadi, na nos kumunidadi, ta inpudera mininu di ten un pikena, dos pikena, di mininu, si kre na brinkadera, alvês omi grandi ta ranja pikena ku minininha pikinoti ta fla, kel-li é nha ménbru, el ta da-l drops, el ta da-l kuza, má imajina un ómi di 60, 50, tiu, asvês família, asvês prufesor ta fla se aluna pikinoti, kel-li é nha ménbru. Má el ta fla nha ménbru, minina ta faze minininha akredita pamodi é se ménbru. El ta da-l drops, el ta da-l xukulati, el ta da-l prizenti, el ta trata-l dretu, el ta brinka ku el. Mas inkonsientimenti el é ka sabe kuzê ki el sa ta faze damage i danus na kel kriansa. Sima mi, sima Kabu Verdi, nu ten un minininhas, dos minininhas, abo é nha menbra, N ta fika ta brinka ku el, el ta kóre di mi, ta fika ku medu di mi na brinkadera. Minina é minina, é inosenti. Kel-li é eradu. Mininu debe inxinadu si, studa pa-u ser dotor, studa pa-u ser advogadu, ser risponsável, deta na óra, sai di skóla bu ben pa kaza bu faze trabadju kaza. Kual é bu trabadju di kaza? Ben xinta. Ó, algen grandi, nha tiu ta txiga na mi, el ta fla-m si, Kuantu é sinku ves seis? Kantu é kel-li? Abo nu ten ki inkuti mininu kel mundu di rialidadi ki el sa ta podu na el, ki é skóla, ki é se dizenvolvimentu psíkiku. Nu ka pode ba poi mininu konportamentus i asuntus di adultu. Pur isu ki N ta konsidera nos sosiedadi un sosiedadi prigozu. Konsekuénsia ki nhos sa ta oia di si. Nhos sa ta oia so musika di pesima kualidadi, nhos sa ta oia kasu bodi, nhos ta oia droga, alkol, prostituison ta omenta, pobreza, mizeria, violensia, violason di kriansas, tudu kel-la é konsekuensia di u ki foi plantadu. Modi ki un omi ta vive 30 anu ku un mudjer, Óra ki es sta ku 30 anu, ki es ten fidju, fidju dja kria, dja ba skóla, dja forma, el ta larga mudjer pa un minininha di 17 ô di 18 anu, ô di 20 anu. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Mi N ka sta fla ómi solteru, N sta ta fla ómi ki ten mudjer. Ómi di 50, 60 anu ta larga se mudjer ku se família pa troka pa un minininha nova. É pamodi? É pamodi na menti di kel ómi, el nunka é krese, nunka é ser maduru. I abo kes jovens ki sta gosi, di nha jerason ô más novus, bu ta ba, ami, xa-m fla, ami N ten un pikena, nhos odja un situason. Nhos odja un situason. N ta lenbra nha primeru pikena, sugundu pikena, N ta N sa ta faze konta di kantu pikena N ranja na nha vida. Xa-m fla, Lívia, Lina, Edna, Li, Adibé, Direita, Lívia, Edina. Ami N sa ta konta, dja N sta na, ta ben txiga 10. Mas Na nha vida, di di nha infansia, di desdi primeru mudjer pikena ki N ranja, ate gosi mi axu ki ta pasa 50 o 70. É normal? Nhos responde-m. É normal? É normal? Nton, kuzê ki N ta repara? Nu tene un dikadênsia na ómen kriolu i mudjeris krióla sta tudu frustradu. I gósi di mudjeris tanbê dja bira ma ómi, mudjer tanbê dja dizinporta. Mudjer, bu ta fla mudjer, kantu ómi dja bu ranja na bu vida? Gentis, N ka sa insulta ningen, N ka ataka ningen. Ken ki ka ta aguenta live di poi lanpida, fika na skuridon bu sai di li. Nu ka sta li ta ataka ningen, nomi di ningen. Un mudjer ki aranja más di 10 omi namoradu na se vida é dretu ô é ka dretu? Mudjer ta txiga 40 anu inda, 50 anu e sta tras di ranja namoradu. Kel-li ka sa ntende. Nu ten un sosiedadi distruturadu, un sosiedadi sen fidelidadi. Modi, Alex, ka bu ka tudu kriolas. Maria Fortes, abo ka sa ntende. Ami N ka fla-u tudu kriola, N ka fla-u tudu omi. Maioria di omi, maioria di mudjer kriola dja ranja más di 20 omi, más di 20 mudjer namoradu. É difísil bu inkontra atualmenti un mudjer ten 2 namoradu na se vida. É verdadi ou é mintira? Maria Fortes, na bu família ou na bu amigu, na bus amigas, kantu amigas ki bu ten ki apresenta-u ki bu sabe ki e tinha, dja pasa pa uns 3 ou 4, 5 omi ki es mora djuntu, ou 2 ou 3? É un monti. I dispôs di ki Facebook ben, omi dja atxa un un veíkulu ki ta ileva-l kel duénsa más. I mudjeris tanbê sta djobe omi na Facebook. Sô bo é mudjer. Odja li, ka tudu kriólas. Ka sta faladu di tudu kriólas, ka li ka nimiadu nomi di ningen. Sô bo é mudjer ta kumesa bisti bazófa, ta baza monti fotu na Facebook. Ta mostra koizas pertadu na ses ratxa kadera, kabelu konpostu, isu tal, tal, ta baza tudu semana, tudu di, tudu semana ô dos en dos semana, ta baza fotu na Facebook, é pamodi es sa ta piska omi. Gentis, abo i ka mudelu, abo ka ta pagadu pa kila, kual é razon ku sa baza fotu na Facebook pa mundu odjau? Pa odjau. Mó ku bu perna sta ben fetu, bu kadera sta ben formadu, bu korpu sta ben fetu, bu kabelu sta ben konpodu, bu sta pintadu, bu sta makiladu, bu sta kel-li. Má N ta pergunta-u, bu ten maridu? Nau, N ka ten maridu. Pa ke ki bu sta baza fotu, três, kuatu, sinku fotu na bu vida tudu simana? Nhos responde-m. Mudjer ki mudjer ka ta poi fotu tudu dia, tudu semana na Facebook. Mudjer ki ta ten kabesa é inposível. Mudjer ki ten propózitu, ki tene un perspektiva di futuru, ki sa ta djobe ivolui na se vida, ka ten dia e sa baza fotu, seti, oitu fotu pa semana di sel na Facebook. A non ser si é un minininha di di 20, di 22 anu, 21 anu, 19 anu, 18 anu, pamodi es sta na ses lokura, es sta na, es sta ta dizenvolve. Ma un mudjer di 40 anu, ku fidju na pe, otu ku netu na pe, inda ta baza fotu tudu semana, e ora ki es ta faze fotu, gosta poi fotu gosta so di puzison atrativu. Es ta faze fotu so kes fotus ki es ta selesiona ki é más. Ami ora ki N sta na show pikena, ta fla-m, Alex, N kre faze un fotu ku bo. N ta faze fotu. El ta fla-m, Kel-li nau. Nau, nau, nu faze más otu. Alvês N ta faze seti, oitu, des fotu pa minina skodje un fotu. Ora ki pa el skodje un pa manda-l, ma N ka ta paga fotus tudu. Ora ki mi N poi na kuza, el ta fla, Alex, bo djobe kel fotu más feiu bu pô-m. N fla, Minina, é bo ki sta la. Mi fotu, ami N ka ta, ami N ka sa skodje, ami N ka ten tenpu pa skodje fotu txeu. Nton, Alex, abo, abo ka bali pena da opinion na bus live, pamodi kel ki bu fla ki sta dretu. Nau! Clarimundo Rodrigues, ami N fla-u, ka bu foka na kel, N fla-u kel opinion ki bu da é un opinion di fin di live. Bu sta ntende? Abo bu, bu da un pasu longu. Ami N sa ta papia di kriansa, modi ki nu foi na nos juventudi, kaba ku nu ta ben go pa mudjer ki ta ranja ku omi ki ten dos, tres mudjer. Bu sta ntende? Mi N ka sta fla-u bu sta eradu, N fla-u bu da un pasu grandi. Kel-la é pamodi si nu ben papia kel-li gósi li, nu ka ta ntende prusésu di purkê ki nu sta ta faze kel-la. N ta spéra ki dja bu intende. Óras ki txiga la, bu ta opina kel ki bu krê. Kuzê ki ta kontise? Komu bo bu ka konsigi ten susésu na bu vida di 16, 17 anu, 18 anu. Pa bu ten un namoradu, pa bu ben ti txiga 40 anu ku kel namoradu, nton bu ten bu frustrason di bu prínsipi enkantadu. Abo ti 40, 50 anu inda pa inda ti no ka ten bu prínsipi enkantadu. Dje, mudjer ku 50 anu inda pa el ka konsigi se prínsipi enkantadu, el ta konsigi kuandu? Gentis, ka nhos briga kada ataki, é so un reflekson. Ami vida poi lánpida na kabésa di algen pa nu kumesa uza rasiosíniu. Pamodi mi N ta atxa ki nos tudu nu sta frustradu. I tanbê sta txeu ómi ku mudjer, i sta txeu mudjer ku ómi, má e ta vive vida di solteru. Se konportamentu é konportamentu di solteru. Óras ki bu ten un maridu, bu ten un mudjer, nhos ten ki vive en vida komun. Mas komu nu ten kes prublémas ki N sta fla nhos di di la di inísiu, di mininu, es ka inxina-nu ser onéstu, es ka inxina-nu vive nos infánsia. Infánsia di un mininu é ka namora. Na Mérka é proibidu. Na Europa tanben acho tanben ki é proibidu. Un mininu di 6, 7, 8 anu, 9 anu, 10 anu é ka pode sta na kategoria di ranja namoradu. É proibidu pai ô algen papia ku el sobri namoradu. Si es obi-u ta papia ku bu fidju di 10, 8, 11 anu, pa bu fla-l kantu namoradu ten na bu skola, kantu kili kila, en primeru tudu es ta fla nau, pai li tene prublema. Es ten ki ba faze un studu pamodi bu sta ta infeta bu mininu a leba un konportamentu disviadu purki mininu ka tene kapasidadi di fala, di toma disizon sobri es tema purki es tema li é muitu avansadu pa mininu. Mininu ten ki vive se stadu di kriansa. El ten ki djuga playstation, el ten ki djuga bola, el ten ki sta ku ses amigu, el ten ki ba skola, el ten ki faze trabadju di kaza, el ten ki sta ta rispeta se mai, el ten ki rispeta se família, el ten ki rispeta ses amigu, el ten ki prende. Mininu é pa prende algu di kriansa, el ten ki vive se fazi di kriansa, el ka pode vive fazi di kriansa na adultu. Ki ta ranja namoradu é adultu. N sta sertu ô N sta eradu, gentis? N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, nhos pô-l azul, ki tudu algen ta pode odja ku di faktu mensajen sa ta pasa. Si bu ten fidju ki tene 11 anu, bu ka pode papia-l di namoradu ku namorada. Si bu ten fidja ki ten 11 anu, bu ka pode papia-l di namoradu tanbe. Bu ka pode papia-l di namoradu nen namorada. Pamodi kel fazi la é ka fazi di namoradu ku namorada. É fazi di ba skola, é fazi di iduka, é fazi di es ta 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 ama se mai, ta rispeta na kaza, ora di deta, ora di labanta, troka di ropa, pripara pa ba skola, fazi trabadju kaza, ba igreja, ba pratika disportu, ba konvive, ma kel-la ki é fazi di mininu. Mininu ka pode ten responsabilidadi di bo da-l un responsabilidadi di adultu, pamodi maior prubléma di adultu é di ka sa, nos di nu ka sabe maneja nos kurason, pamodi di mininu nu podu mau simenti. Nu sta ta obi? Ora si Agora ki nu kresce, pa bu ten un konpanhera, nhos ten ki. Kriolu ka ta ranja amizadi, kriolu ta konkista, sen es konxe konpanheru. Basta minina é bunita, é sabor, é tene bon vida, o rapaz é imigranti, é tene dinheru, é sta ben stadu. Ka ten amizadi. Un bes ta ranjadu amizadi, nhos ta konxe, nhos ta konvive, bu ta konkista pikena, dispos pikena ta fla si, na da-m un tenpu N ta pensa ka N ta da-u risposta, gosi ka ten tenpu pa risposta. É verdadi ou mintira? Gosi mudjer ka ten ki para ki ba pensa, ma omi é moda taxi. Pa enkuantu mudjer sa ta, bu ta fla un omi ta konkistau, bu ta fla si, Nau, da-m un mes, N ta da-u risposta. Kel omi propi ta, ta, e ka ten tenpu, el é taxi. É verdadi ou mintira, djentis? É verdadi, nhos da dedu pa altura. Djentis, nu sta li na un dibati prublema sosial ki nu tene. Nu sta li na un dibati ki é prublema sosial. É psiko, sosio, kultural kabuverdianu. N ten razon ô N ka ten razon? Abo ki ómi ki sta spera mudjer pa da-l respósta di un bês? Ómi tene pasénsia ku kel-la. Ómi gósi ka ten pasénsia. I mudjer tanbe, mudjer tanbe ka sa ta ba pidi, ka sa fla ninhun omi pa spera-l di un mes pa resposta. Primeru kuza ki mudjer ta faze, Ah, bu gosta di mi? Mudjer primeru ten ki odja si e ten bon karu, e ten bon trabadju, e tene dinheru, e bazofu, e un gaju sinpátiku, e un manipulador pizadu. Nton, N ta ranja ku gaju li, pamodi gaju li é altu, e ten un fíziku nice, e ten bon karu, e ten un kaza, e ta mora el sô, e ten bon trabadju. Nton, N ta ranja ku el. Abo, óra ku poi kes kondison la pa bu sta ku un algen, abo dja bu poi bu kabésa, bu kórda na piskós. Dja bu poi kórda na piskós purkê amor é ka stérnu, amor é intérnu. Amor é metafízika, é ka fízika, é metafízika. Amor é spiritualidadi. Nhos sa ta obi? Amor, amor é tudu kuza ikilibradu na el. Rispeitu, valor, mural, étika, sonhu, prujetu, konfiansa, onestidadi, verdadi. Pur isu ki nu tene txeu kornu, nu tene omi ta ranja txeu mudjer, ta baza fidju pa tudu ladu, monti omi solterus i monti mudjer soltera. Nhos sabe pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi nos nu ta kridita ki amor sta na beleza. Minina li bunita, bu ba na diskoteka, bu ta fika so ta troka di odju. Abo nunka bo el na bu vida. Nunka nhos pâpia. Agó sa troka odju pa el, abo kuzê, kuzê ku sabe del ki bu ta troka odju ku mudjer ô mudjer ta troka odju ku ómi? Prubléma nhos ten. Bu ka debe troka odju ku ningen. Bu ka debe troka olhar ku algen ki bu ta odja pela primeira vês. Pamodi tudu kuza gósi sta waia-waia. Mudjer dja bira sen valor, ómi dja bira ka ta inporta. Óras ki un ómi ô un mudjer sta ta pensa ranja un konpanheru, bu ka ta pensa nau, el ta surji. Ranja mudjer, bu ka pode pensa na ranja mudjer. Sima txeu ómi ta fla, ma N sta pensa ranja un mudjer pamodi kel-li. Bu sta eradu. Mudjer é ka pensa ten un karu. E ka pensa ten un kaza, e ka pensa viaja, e ka Amor, bu ka ta pensa pa bu ten amor. N sta sertu o N sta eradu, jentis? N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Bu ka pode pensa na ten un omi. Kual é bu prubléma? Kuze, kual é razon ki ta faze-u na ten un omi ô na ten un mudjer? Kual é razon? É pamodi bu sta xinti falta, bu sta xinti karenti, bu sta xinti solitáriu? É kel-la ki ta faze-u bara djobe un konpanheru? É ka si nau. Sima, ó, N sta meste ten un karu pamodi ta sta friu, ta sta jelu i N ka ta pode ba panha otokaru, N ta ba trabadja lonji, N ka ta sta ta pidi buleia, N ta kunpra un karu pa pode leba-m trabadja. É ka sin Ke ke mudjer nau si bu sta bo so pamodi bu ka nau nka kre vive mi so nsa ranja un mudjer agora nta faze un pergunta kual é razon di bu ten un mudjer ou kual é razon di bu ten un maridu nhos responde agora nu ben go pa kuze ki Clarimundo papia pa live termina. Clarimundo fla Xambé na kel pergunta di sel mai fika un kuzinha xatiadu e fika un kuzinha xatiadu e ka ntende. Clarimundo fla sin, kulpadu e mudjer ki sta seita 2, 3, 4 mudjer. Ora ki un mudjer sa ta seta un omi ku otu mudjer kuma el é ka mudjer, el é kudjer. Ora ki un omi ta ten un mudjer, el ta ranja otu mudjer, el é ka omi, el é bosta di omi, o é koka di omi, sima N ta fla. I normalmenti. Mudjer ka ta ranja dos, tres omi. Pamodi nos sosiedadi é un sosiedadi duenti. Ki ta ranja dos, tres, kuatu é omi ki ta ranja dos, tres, kuatu omi. Mudjer ki ta deta ku monti omi é ka signifika ma kel omi é se omi, ma omi ki ta ten dos, tres mudjer el ki ta sustenta kaza. El ta paga dinheru pa kumida ô pa ropa, el é ta sustenta. Si el ka ten dinheru, ka ten nun mudjer ki ta ranja ku un omi ki ten otu mudjer. N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m. Gentis, N sta disidi pa nhos responde-m. Mudjer ka ta ranja dos omi, tres omi, kuatu omi. Se ka falta di dinheru, kel-la ta fladu prostituison, ka sin? Un mudjer ki ta ranja, e ka pode ranja ku 5 omi. Mo ki mudjer ta ranja ku 5 omi? Mo ki e ta vive ku 5 omi? No, e ta kurti ku 5 omi, e ka ta ranja 5 omi. Ma un omi ta ranja 2, 3 mudjer. Ora ki e ten se mudjer, ka e ta ranja mudjer fora. Kel mudjer fora ka pode deta ku ningen. Kel mudjer ki ta deta ku 5, 6 omi, omi pode deta ku ken ki e kre. Pamodi e sabe ki el e ta deta ku otu omi tanbe. Mas omi ta deta ku monti mudjer, ma e ka ta dexa ses rapariga deta ku otu omi. Nu tene duensa dentu di nos kumunidadi. Nu tene un sosiedadi dodu. Nha priokupason go e mudjer ki ta seta omi ku dos, tres mudjer, bo ka ten valor. Abo ka gosta di bu kabesa. Bu ka ten izenplu pa da bu fidju. Abo é moda un fosa, abo é moda un kontentor, abo é moda un lixu. Para alen di bu ka ta valoriza bu kabesa, bu sa ta distrui kel omi ku se familia, bu sa distrui kel mudjer, kel omi, pamodi kel omi, kel omi ki ben na bo é ka un omi ki ten kabesa, é un omi duenti. En ves di bu nkaminha-l pa el volta pa se mudjer, nau, el ta ben ku se prubléma, bu ta pô-l inda más prubléma. U ki N kre fla nhos, sosiedadi kabuverdianu é un sosiedadi podri. N ten un amigu ki ranja más di ka se kantu mudjer. Kaba el fla-m si, Alex, ami i ami N sta ku medu pamodi el ta atxa ki tene dinheru, el ten medu pa mudjer ka toma-l benji. Bo tene prubléma propi. Abo sa pensa na mudjer ku bens é dos kuza ki ka ta funsiona. Li ki bu ta odja pamodi desdi mininu é ka inxinadu ser omi. I kes mudjeris tanben ki ta ranja ki ranja mas di 10 omi na ses vida es ka inxinadu ser mudjer, es ka inxinadu ser spoza. Omi ka inxinadu ser maridu. Nhos sa ta ntende, djenti? Ómi ka inxinadu ser maridu, pamodi óra ku prende ser maridu, bu ta rispeta di mininu, bu ta ten un postura di bu rispeta bu primeru namorada, di bu ser onéstu. Mas anos na mininu nu ta inxinadu, rapazinhu debe ten dos, tres, kuatu, sinku pikenu. Ael si di mininu e ta ranja 5 pikenu konta mas ora ki e bira grandi ki e ta bira go maduru e ta fika indipendenti e ta tene trabadju e ta tene dinheru el e sinhor di se rais mininu e ka sinhor di se rais nton si nu inxina mininu kela e ta ben da frutu i u ki nu sa ta kodji gosi li Ómi ki ta ranja dos mudjer é ómi konfuzenti, é ómi brigador, é ómi pateta, é ómi ignoranti, é ómi brutu, é ómi kel-li. Abo pode ta, abo pode ten un prubléma, má bu ta tenta luta pa bu ultrapasa es prubléma. Un algen ki ten kénser, el ta tratamentu, má el ta kontinua ta faze tratamentu. Ô un algen ki ten sida, ô un algen ki ten diabeti, bu ten ki sta pértu di dotor. Kel duénsa la tanbê é un duénsa mental. Un ómi ki ta ranja dos, três mudjer, un ómi ki ta sta ku mudjer ku odju na kadera di otu mudjer, akridita pamodi bu tene prubléma gravi ku bu pesoa. Bu filisidadi bu ka ta alkansa pamodi bu mudjer ka ta prenxeu bu kurason, pamodi bu kurason sta fitxadu. É bu mudjer, sin, é bu propriedadi, má di amor é zeru. Pamodi óras ki bu ta ama algen, bu ta rispeta kel algen. I óras ki nu ten prublémas ki ami N ten, ki é taradéza, nu ten ki ten konsiénsia. Nu ten ki fla si, N tene prubléma. Modi ki N ta luta ku nha prubléma? Prokura un psikiatra, prokura un psikólogu. Papia ku bu mudjer. Ami N fla nha mudjer si, N ka gosta di ba iventu mi so pamodi N ten duensa ku mudjer. É pusível di N trai-u? N fla-l, Klaru, é pusível di N trai-u, purki ami N kriadu ta ten pikénas, ami N kriadu ta deta ku mudjer, ka ami éra dizatinadu. N ka sabe ngana nha kabésa. Ma óra ki el ba xou djuntu ku mi, el ta sta djuntu ku mi, N ta N ta xinti suguru. Óra ki el ka sta djuntu ku mi, N ta xinti vaziu. Pamodi mi é un duenti, N ten konsiénsia. Ma nos kriolu, N ta fla nha amigu kel-li, ta fla, Dexa disparati, abo é dretu, bo ómi é pa ten monti mudjer. Própi mudjer ta fla, Alex, N ka meste fla-u, mo. Kume es moku. Mo nha amiga ki fla-m si, Mo, N ten gana pa kume kel nha amiga la, mo. E sta mutu intentada bu djuntu dimas. Kume-l me. Kume-l bu larga-l. Kel-li mudjer ta fla-m pa N deta ku se amiga, pamodi se amiga sta intentada i ka se amiga, i ka gosta di se amiga, ma é se amiga. Pa N deta ku se amiga so pa N pode magua se amiga. Li ki bu ta oja kuma nos povu sta kabesa baxu. Gentis, kel é koiza pa bu para pa bu pensa. Amiga ta leba-u mudjer ku adeta kel. Ta prizenta-u mudjer ku adeta kel. Amiga sabe kuma bu ten mudjer, bu ten familia. Kriolu é moda un taksi Omi kriolu é moda un taksi Ta sai un klienti, un pasajeru, ta entra otu pasajeru Sima ki nada ka kontise Oji es ama kel-li na simenti Manhan es sa ta ama kel otu Dispôs otramanhan es sa ama kel otu Kada mês E ten un amor di se vida. Nha jenti, fote fote algen baratu na mundu. I es prublema sta dentru di nos sosiedadi. Agora pior e kes mudjer ki tene maridu ki ten 5, 7, 10, 20 anu ku maridu ta kontinua ta trai-l. Mudjer ki trai omi un bes e ta trai-l Tudu bes e ka ta dexa di trai. Omi ki kria ta trai mudjer e ka el, el e kria ta trai mudjer. E ka traison pa el, pamodi e un enjoy, e ta divirti deta ku otu mudjer pamodi e parti di se rialidadi. Ma e tene mudjer na kasa. Gentis, es prublema li ki tene paicv, mpd, diputadus, veriadoris, ministrus, tudu juizis, advogadus, profesoris, enjenherus y pulísias, tudu kabésa baxu. Amigu ku amigu, kontra konpanheru, algen ta diskuti, ta papia txeu asnera, kes múzika ki sa ta fazedu gósi li diskartável, bu ta obi es anu, es otu anu bu ta obi, tudu é orijinalidadi na seksuolojia, purki kriolu ta poi seksu di frenti di tudu kuza. Anos omi kriolu, mudjer kriola kre omi ki ten uma pa frenti, ki ten uma. Omi tanbe ta xinti matxu kuandu el ten pilon di di matéria. I mudjer, omi tanbe, mudjer tanbe kre mudjer ki bali kel ki ten ratxa kadera, kel ki ka ten kade, kel ki ten kaderinha ka bali. Omi ta djobe kel ki ten ratxa kadera. Nton nu tene un tudu dos kabesa variadu. I omi ora ki ten mudjer ki ten bon ratxa kadera, e sta tras di mas un otu ki ta atxa kuma ten mas ten ratxa kadera bon se mudjer o midjor di ki se mudjer. Pamodi el é un duenti, é un predador, é un lion. El ten ki kasa ratxa kadera. I mudjeris tanbe gosta ten un koiza tanbe, mudjer gosta di omi ki ten dinheru. Mudjer kriola é materialista. N sa fala di kriola, N ka sa fala di otu mudjer, N sa fala di nos mudjer. Mudjer kriola é mudjer materialista. Si omi ten dinheru, é ka inporta ki tipu di omi é, el é se dinheru, e ta bende se korpu. Ma e ta fla e ka ta bende. É tristi i lamentável. Nau, é dana live a Maria. Maria, Maria, li, abo ki dana live, ma nu sa ta fala na lingua kriolu. Si nu sa fala na português, Ki sa traba palavra ta sai vagina i polpa i kela tudu ben ka? Tudu ben. Nau, no nu ten ki frenta nos realidadi. Ami N ka papia, djenti, nhos risponde-m, N papia algun kuza di malkriason? N koba algun algen pa ba kuza se mai? N txoma algun minina di di kes palavra ki ka ta da nen pa papia? N fala algen di se kuza ta txera fedi keli? Ami N ka N ka faze nada di kela. Ami N sa ta papia ki omis kriolu ta kunpra mudjer i mudjer ta vende ses korpu. Palavra feiu ka izisti, ki izisti é rialidadi. So ki palavra ki N sa ta trai di rialidadi, mi N ka kria palavra, mi N ka insulta ningen. Kuzê ki N sa priokupadu ago é fidju di omen duenti ku mudjer duenti mó ki ta ser. Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m. Un mudjer ki ten 10 omi ô 20 omi na se vida, mó ki se fidju ta ser? Un omi ki ranja más ratxa kadera é palavra grosoza. Mo ki ratxa kadera é palavra grosoza? Nhos Ratxa kadera é ka palavra grosoza. Dexa di kuza. Bo ken ki fla ratxa kadera é palavra grosoza? Ratxa kadera é ratxa kadera. Mi N ka sa trena nada, nada di mal. Abo mudjer ka ta mostra, é ka ratxa kadera ki ta mostra. Modi? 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 Ka bu pensa si nau. Kel-la é un manera ki es inxina-u eradu. Mi N ka fla nada di mal. Ami N ka fla-u bóka, N ka fla-u naris. Ami naris, N sai poi naris ta txomadu, odju é odju ki ta txomadu, obidu é obidu, mama é mama. Ratxa kadera é ratxa kadera. É ka sin ki ta fladu? Hã? Eh! Ago kuzê ki N sta preokupadu é fidjus, nova jerason. Normalmenti, ómi ki ta ranja txeu mudjer, ses fidju ten tendénsia ranja txeu mudjer. Mudjer ki ta troka di ómi txeu, ki é troka di txeu ómi, ses filha tanbê ten tendénsia a troka di ómi tanbê ku normalidadi. Pamodi prende-l déntu di kaza, di mininu e odja-l. Normalmenti, é ka 100 pur sentu, normalmenti, 90 i tal pur sentu, mininu ki nase ku pai déntu di kaza ta bebe, mininu é difísil pa ka bebe. Mininu ki nase ku pai ta fuma sigaru, é difísil pa ka fuma sigaru. É difísil, pode ti ka fuma mé, pode ti ka bebe, má é difísil. Mininu ki odja pai ta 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 ten fidju fora, akredita pamodi pa el e ta kaba ta txal un situason normal. Ora ki ta oia se mai ku se pai ta briga pamodi mininu fora, e ta txal normal pamodi el kria kel dentu ka, é se rialidadi. I mininu ki ta ba skola ki pai ta ben ta fla o tiu ta fla si, kantu pikenu ki bu ten, bu ten tendensia di poi mininu da puteru. Na nos sosiedadi kela ki nu inxinadu, disvaloriza mudjer. Mi nha mai nunka ta dja-m pa N ka leba mudjer nha kasa. Alvês el ta kre ben ku paranoia, oh Lex, bu sa traze kada dia un mudjer. Mi ki ta briga kel, abo mi é ka pa nu leba. Anos é si ki nu inxinadu. Mas ami nha fidju ki N ten gosi, N kalker prubléma ki el ten ku se namoradu ô ki for, N ta fla-l, txoma-m bu papia ku mi. Ma oji nu dura ta papia. Pamodi N ka kre pa nha fidju ten kel duénsa ki ami inda N ten, di infidelidadi, di manipulador, di taraléza, duenti pa séksu. Kel situason li N ka kre pa pasa pa nha fidju. Ago bo ki é mai, ki poi más di 3 ómi déntu di bu kaza, ki pasa na bu vida, akredita ki abo é ka bon izénplu pa bu fidju. Bo ki é pai tanbê, ki ranja un monti mudjer, ki oprizenta bu fidju más di ki se kantu mudjer, abo é ka bon izénplu pa bu fidju. Pamodi fidju ta odja pai ô pais, pai ku mai, komu un lus. Si abo é skuridon, el ta prende skuridon. Si abo é lus, el ta prende lus. Si abo é onestu, el ta prende onestidadi. Si abo é bandidu ku bandidu, el ta prende bandidéza ku bo. Pamodi bu karaterístika é kel ki anos é. Alex é ka kel ki N ta krê ser. Alex é kel ki é nha ason. Nton nha ason ta ditirmina kenha mi é. É ka kel ki N ta fala di mi, nau. Kel ki N ta fala di mi, asvês é manipulason. Tudu mudjer. Sikrê el ta troka di ómi txeu, el ta fla-u el é sinseru. El ka ta fla-u pamodi el non presta, el é puta, ô el é prostituta, ô el é ki for. El ta sukundi. Monti di mudjer ta baza kornu, ta fla-u nunka el poi kornu na se vida. Pamodi si el foi poi kornu, el dja ka ten valor. Má é mintiroza. Ómi tanbê. Ómi, bu ta faze ómi pergunta si na Facebook. Xa-m faze sô un izénplu. Tony, Tony Fernandes, dja-u kustuma poi mudjer kornu? Responde-m pa N sin ô nau. Dja bu kustuma ten mudjer, bu deta ku otu mudjer, abo ku bu mudjer? Responde-m. Dja bu kustuma ten kel spiriénsia li? Na un ómi normal, el fla sin. Ami dja N trai nha mudjer monti bes. Sin. Ma N ta pergunta un mudjer di si mi. N ta pergunta un mudjer di si mi. Xa N ka txoma pamodi pa ka fika mal. Algun mudjer ki kustuma poi se maridu kornu li si mi pa risponde si e kustuma dja kustuma poi se omi kornu pa fla-m si dja el poi o e ka poi. I Irondina Gonçalves de Oliveira, dja bu kustuma poi bu namoradu kornu? Dja bu kustuma ten namoradu ô bu konpanheru bu deta ku otu ómi? E ka ta fla sin si el kustuma poi pamodi ja e ta abri bu kre poi géra. Sin, dja oji é un manera di maxismu ki nu ten na nos sosiedadi. Si é kes rialidadi li ki nu ten ki vive. Ten mudjer ki e kustuma faze live. Live era sobri kornu. N odja-l na live ta papia kuma nunka e trai se maridu dja kustuma deta ku mi. N fika ta oia live n fla ma mudjer ten kara di lata. El na live, ami ta sisti live dja el kustuma deta ku mi ku se maridu na otu Mo kel-li ki é duedu propi. E ta fla-m ki e ka deta, nunka e poi korpu. Dispos, otu dia, es tinha kel live, otu live, otus dias, ka? Sobri es tema ku sosiólogu, ku kel-li, tudu tioria pa ba papia sobri kornu. Kel sosiólogu fla sin, No, kornu é kuandu bu mari, bu mudjer ka sabe. Si bu mudjer sabe, pamodi bu fla bu mudjer ma bu sa deta ku otu mudjer, e ka kornu. Pamodi Djentis li sta na lua, mi N ka sa ki mundu es sta vive. Dispôs es konvida-m pa N ba pa live. N fla si, ami pa N ba live papia sobri kornu, ten ki sta algen ki dja vive es spriensia. Mi N vive-l, ami N deta, N poi mudjer kornu monti bes. Kel ki N tene di go nunka N pô-l go, sa ntende? Pamodi nha vida muda ka? Ma mudjer N baza kornu duranti ami tudu anu di nha vida. Ami N vive propi na sen konta. I normalmenti N fla-s N fla-s asin ma, si dja bu kustuma poi kornu N ta ba live ku bo pa da papia sobri kel-li. Bo ka pode papia di un asuntu ki abo nunka bu faze. Dja N sta sertu o N sta eradu? Abo si nunka oa kadia bo sa ta ben splika-m mo ki kadia é? Abo si nunka bu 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 nada bu ten splika-m mo ki ta nadadu? Si nunka bu murgudja, bu ten splika mo ki ta murgudjadu? É lokura, ha? Nton, kuze ki ta kontese? Dexa algen ki ten spriensia na aria, ki e vive-l, ki e xinti-l, ki e kalsa-l, ki e sufre-l, ki e faze tudu kel koiza la, papia. Ka o en live o en da bazofaria. Si abo é ka onestu, ka o en papia di onestidadi. Si abo é mintirozu, ka o en papia di verdadi. Si abo é puteru, ka o en papia di sinseridadi, di fidelidadi. Si abo é un, si abo bu ta bebe, bu ka pode ben papian di algen pa ka bebe. Si abo bu ta fuma, ka o en papian di algen pa ka fuma. Si abo bu ta droga, ka o en papian di algen pa ka droga. Si abo bu ta roba, ka o en papian di algen pa ka roba. Pamodi abo kel-la é ka bu kategoria. Abo ka ta poi médiku ka ta papia mo ki é pa el piska. Médiku nunka ka ta papiau di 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 karpinteru, di porta mo ta fazedu, a non ser si é karpinteru tanbe. Pa la papia mo ki ta kobadu txon, mo ki ta pega inxada, mo ki ta kel-li. Ma médiku é ka kel-la ki é forma ne. I tanbe un piskador nunka ka ta papiau di modi ki konputador ta funsiona. É sin, ma so ki omi kriolu ten un abilidadi di mintira ki é sensasional. I omi kabuverdianu é. tudu iguista, rankorozu, é un ómi ki ta krê sta sô el di frenti. Bu ta ganha dinheru, mo ku un kabuverdianu e ganha un milhon di dóla, N ta fika kontenti, tomara Deus ku tudu kabuverdianu ganha pa N odja vida ta muda. Sta algen, N oia un kumentáriu, minina fla, Ka N ta toma nha parti, abo, abo i ki ka toma se pa bo, nunka bu txoma-l konvivu ka toma parti. Ker dizer, gosi N ta ganha 10 milhon di dóla, gosi mo N ta fronta ku algen, pa mi txeu algen ta ganha live. Algen ki nen ka ta papia ku mi dja ta fla-m, Alex, N tene un prubléma, oji su ta djuda-m li pamodi bo ganha 10 milhon di dóla, oji su ta djuda-m ku 10 kontu. É fásil? Nton, kriolu é ka onéstu. Kriolu é un povu póbri di spiritu. Anos é riku gó, ma nos é póbri di spiritu pamodi nu inxinadu manipula konpanheru. Pur isu ki Facebook é un palku di dodu. Nos tudu ki sta na Facebook anos é dodu. Kabésa ka bali. Nu ta briga ku konpanheru pa nu mostra kal di nos ki sta di frenti. Pur isu ki N ka ta diskuti ku ningen na live. N ka ta faze ningen, N ka ta dizorienta ningen vida, N ka ta sipara ningen, N ka ta poi ningen ba droga, ningen ba bebe, ningen mata algen, ningen mata kabésa, ningen ba briga, ningen ba da ataki. Sénpri N ta inpudera algen pa ben. Facebook é ka lugar di ranja mudjer. Facebook é ka lugar di ranja omi. Facebook é lugar di dodu ku doidas na nos komunidadi. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bon noiti. Nhos konpartilha es live li. Dja N fitxa nha dia di oji ku un mensajen muitu inpurtanti, Omi kriolu é moda taksi. Pasajeru ta sai, ta entra otu pasajeru. E ta ten un mudjer, mudjer ta larga-l, e ta ranja otu mudjer ku normalidadi, ku sinplisidadi. I tanbe mudjer tanbe kriola tanbe si mudjer kriola ka ten tenpu. Nha mudjer, xa-m papia nhos spesifikamenti di kel mudjer li ki N ten ki é spesial. Nha mudjer ten un fidju, e ingravida na high school, na fin di high school, se primeru namoradu. E danu ku se namoradu dispôs e ten 11 anu sen ranja namoradu sen deta ku ninhun otu omi. Ami N foi se sugundu omi. Ma e ranja go ku un omi ma bandidu di ki tudu omi kre ke podia odja na se vida. Ma so ki e txan na fazi ki nha vida muda, ki N ba rikuperason ki muda nha vida. Nton nha mudjer, ami se sugundu omi ke deta kel. Sin, evidenti, evidenti ki N ten prova. Nunka omi ka ta entra se kasa, pamodi se filha ka ta dexaba. Desdi mininu, e danu ku se maridu, ku pai di se fidju, e danu ku pai di se fidju. E didika interu pa se fidju. E ka ranja omi. Nan, N sa ta fla-u kuma é verdadi. N ka tene tenpu pa N konvense-u. Sa ntende? Nton, e, e ba universidadi, el invisti na skola. Duranti 11 anu, e invisti na studa. E regresa pa skola, e ba universidadi ku se fidju djuntu ku el na universidadi. E forma. Nhos obi. Na, Irondina, Irondina, ka bu ben. Ka bu ben konporta si no, Irondina. Mai, abo sin bu sa ta konporta, abo tanbe é kriola. Abo sin bu sa ta dispreza mudjer. Abo si un mudjer sa faze dretu, abo bu ta atxa kuma kel-li é di otu mundu. Li ki tu é kuma mudjer kriola ka bali pobre. Agora e ta poi, e ta poi pa janela. Kel, kel kumentáriu di ki bu papia é karakterístika di modi ku foi kriadu. Kriolas ku kriolu sta tudu dizorientadu. E ta dimira pamodi nha mudjer, ami é sugundu omi di nha mudjer. Irondina, Irondina, essa foi boa, N atxa interesanti. Li ki N ta odja kuma mudjer kriola tene prubléma. E ka ta kridita kuma mudjer bu ta bu ta baxa-nu. No, ami N ka sta baxa-nu. Ai, Irondina, ami é duenti. Ami óra ki N baxa nhos, N ta, ami é baxu di nhos. Bo é dimás, bu sta ntende? Abo mi kabésa ka bali, ami tudu mundu sabe. Ten txeu algen ki kustuma manda algen pa faze vídiu. Fla pamo Alex ta uzaba keli, Alex dja fazi keli, dja dja fazi so koiza. Ami foi dodu, ami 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 bendi tudu kuza dintu di kaza di nha mai. Ami dodu, kabesa ka bali, kantu mi é dodu. Nton, ami N da nha revelason. Mi tudu algen sabe ma mi kabesa ka bali. Família, tudu mundu. Zé Maria Neves, Ulisses, tudu mundu sabe ma mi é dodu. Ami é dodu. N konta nha vida pa tudu mundu. Algen ku bai na un gaju ta faze vídiu fla se, Bai bu wak konta kuzê ki Alex faze. Mos fla, mos fla se, Abo Alex dja ka konta tudu se dodisi, bo bo kila N ka ta faze. Pamodi si N faze tudu algen ta ba sultan pamodi Alex Alex dja pidi perdon. Era ma mota jovem. Mota jovem. Ami é mota jovem. Nton kuzê ki ta kontese? Ami N panha nha vida N traze pa Facebook N mostra tudu algen. Ami sô omi nunka N ten seksu ku omi. Nunka omi tanbe ten seksu ku mi. Tantu di mi pa el, di el pa mi, pa mi N ka ganha. Nton, ma nunka tanbe N mata algen, kel-la nunka. Ma roba, N roba ki ka ten tadju. N ka se kantu algen ki roba di nha vida. N manipula ka se kantu algen. N ingana, kre la, Ave Maria. N briga, N da algen pankada, algen da-m pankada. N debe algen, ten algen ki N debe ti inda N sa debe-l. Otu dja N skese si N debe. Si un dia N kontra ku el, ta fla si, Alex, bu ka ta lenbra, bu debe-m un sinhora. Manda mensajen la di Kabu Verdi. Bai bu fla Alex pa ka skese di kel dívida ki dexa-m ku el. N pode ti manda-l dinheru, ma mi N ka kre manda-l dinheru. Mi N kre óra ki N ba Kabu Verdi ki N nkontra ku el, pa N rinkonxi-s go uns 10 bês más di kel ki N debe. N fla sin, kel-li go N djoba pamodi bu aguenta-m tudu kel ténpu li. Ntende? Nton, ami nha faze tudu kuza. N poi nha mai txora, N poi nha pai txora, N poi família txora, N faze tudu kuza ki ta fazedu di mal. Má nha vida midjora. Gósi li mi é un algen diferenti. I N ka ten vergónha di kel-la purkê kel-la ki faze-m ser kel Alex li ki ami é gósi li. Pur isu N ta fla nhos. I tudu na vida kantu kantu no pekador konta nu kontanu pekadu kontanu pekadu abo Irondina abo é disgrasiadu abo abo é pa pou barbitxi ma na dedu ta ri pa mori gosi barbitxi na dedu gentis nta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi Irondina ngosta txeu di bo i ma so ko ben djoben so ko xa ntxiga pertu di bo. Pamodi bo kabesa di meu ka bali dja bo ma bo tanbe kabesa ka mutu bon. Só ki asin é brinkadera ki nu sta na el. Gentis, N ta dizeja nhos tudu un boa noiti i ki nhos ama nhos família, nhos ama nhos fidju, nhos ama nhos mudjer, nhos ama nhos maridu, nhos nu rispeta konpanheru, nu pripara pa fin di anu nu ten un midjór fin di anu pusível pa 2024 pa nu entra tudu di melhor manera possível. Isso ki é importanti. Família é tudu ki nu ten. Si nu ka si nu ka valoriza nos mudjer, nu ka valoriza nos maridu, anos nu ka nada. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju pa kada un di nhos. Txau txau, Deus ku nhos. Txau.